Kalau Bang Iwan tuh dulu saya Gua cerita dulu apa? Oh iya, maaf. Belum Maaf, kelar gua cerita. Maaf, saya juga gregetan nih main cerita. Ya gua cerita. Iya, terus terus terus. Ya mau apalagi zaman gua. Kalau zaman lu gelap bagaimana zaman gua dulu? Ya, bisa jadi kagak ngeliat pisan kali ya. Ih kagak ngeliat pisan gua. Orang gua pernah ngerjain anu teman gua kalau ngaji nih. Jalan serem nih, jalan ikhlas dulu. Heeh. Jalan ikhlas, tau lu ikhlas? Iya, tahu tuh. Yang Redo. Yang Ridho. Iya. Yang kagak marah pisan. Iya, Iya. yang ikhlas banget orang. Iya. Terus Gua ngomong ngaji nih, mau ke rumah Uti Ayu ngaji. ngaji. Kerjain 10, kerjain 10. Ya. Kayaknya 10 mulu ya? 10 teman gua. Oh, emang teman abang dulu. Nah, gua dulu begini. CS. CS nih begini. Iya, CS. Begini, begini. Oh, begitu. Salah gua. Gua jalan nih, jalan, Sorry. jalan, gua jalan sama temen gua dulu nih, sama si Bejoy, Bejoy. sama Wahyu Pasamuhir, Heeh. lu sama Dika Mang Tarman, temen gua tuh. Oh iya. Terus sama Iwan Sengkok. Bang Iwan tuh. Oh iya. Kalau Bang Iwan tuh dulu saya Gua cerita dulu apa? Oh iya, maaf. Belum Maaf, kelar gua cerita. Maaf, saya juga gregetan nih main cerita. Ya gua cerita. Iya, terus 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 Ya, sama gua Arunda. jalan nih, ngerjain 10, ngerjain 10. 10. Ngerjain pulung. Sampai kelar tuh, Bang. Jangan dengerin sampai kelar, nyatuk mulu. Itu ngerjain 10 sampai kelar. Udah mau nyampe nih. Iya, sampai kelar, iya, sampai kelar. Terus terus Di tengah-tengah nih jalan ikhlas nih, gua belok nih. belok. Sama bocah bertiga nih belok. Set. Gen 10. Iya. Gua orangnya takut tuh. Takutan. Dia takutan. Iya, terus Di jalan nih. Set. Gua takut-takutin. Wow, kemana lu? Lari tuh. Ampun. Oh, begitu. Ampun. Sampai segitu ya, Bang? Pulung sampai ampun, ampun nih saking Iya. seremnya. Waduh, itu mah Lu mah. emang penakut dia ya. Emang penakut. Padahal abang yang nakutin kan? Kan gue yang nakutin. Dia Iya. bisa nggak kenal gue itu. Udah ini gelap. Udah gelap Makanya matanya. kan kata abang gelap. Iya emang gelap waktu itu. Banyak ceritanya 10 mah ya? Bang Pulung ya? Banyak ceritanya. Iya. Udah jadi ngomongin orang mulu. Udah itu bagaimana jadinya tuh? Ntar lu tinggal aja, besok datang lagi, ntar gue kasih. Oh, biar Ya emang ini apa kegiatannya, kapan emang kegiatannya? Ya kan tadi saya udah bilang bulan Juli. Ya, kan Juli kan ada tanggalnya, ada tanggalnya, ada tanggalnya. Tanggal 5. Lah kan tanggal 5 bagaimana sih, kan tanggal 9 baru Idul Adha. Oh iya, berarti tanggal 15 kali Lu ya? Karang Taruna apa Karang Anyar sih lu? Masih kagak tahu Iya. bisa. Tanggal 15. Lupa saya kemarin. Siapa yang nyuruh sih? Bisa kagak tahu pisan. Tanggal 15. Tanggal 15 mulainya. Mulainya tanggal 15. Nah, sampai kelar tuh ntar ada malam ini tuh. Malam puncak. Malam puncak. Malam puncak kita ngadain ini kan dari tuh seremoni pembagian hadiah. Oh gitu. Evaluasi enggak ya? Enggak lah, Enggak evaluasi ya? sama panitia, Sambutan-sambutan tokoh-tokoh masyarakat. Oh iya kayak gitu. dong, udah pasti. Jadi ntar ada pentas seninya kayak ada nari, ada apa tuh satu lagi? Oplet. Oh. Terus Opret, opret, terus Oplet mah mobil. ada musik Ada musik. gitu. Oh gitu. Iya, Banyak. Panggung gembira. Makanya kan kita perlu modal sebesar-besarnya Ya, iya, sebanyak-banyaknya. yang udah di RAB di proposal. Bagi ngerti RAB lu ya? Eh. RAB emang apaan? Rakyat anak bangsa. Rancangan anggaran biaya. Oh, rancangan anggaran biaya. Kalau nggak salah. Bener kayaknya itu. Ya iya emang gitu. Abang kan itu Karang Taruna dulu. Ya iyalah, gue termasuk orang Karang Taruna gua. Oh iya, lupa saya. Mau ngasih tau abang juga nih. Kenapa? Kemarin Pak Erwin nelpon tuh, nelpon saya. Heeh. Dok. Tuh, Lu kan bisa tahu lu. Tahu. Ya kan nelpon saya. Masa gol? Kan Oh, iya. do pasti do. Iya sih, tapi maksudnya jangan diduluin lah orang ngomong. Dia ngomong diduluin. Pokoknya dia ke rumah saya tuh nelpon saya, "Dok, gua di rumah nih." Oh ya Pak, saya juga di rumah. Lu nggak perlu jawab. Iya. Gua di rumah lu nih, kata Pak RW gitu. Oke Pak, saya keluar Pak. Udah tuh saya ketemu tuh Bang sama Pak RW Bang. Ini RW ngapain nelpon lu udah nyampe rumah lu? Enggak kan rumah rumah saya kan lumayan tuh, Lumayan gede. Lumayan kecil. Justru itu makanya Jadi ngapain dan nelpon. nggak kedengeran, saya lagi kamar mandi. Oh, lagi kamar mandi. Telepon, saya keluar dulu kan. Ya Pak, saya depan nih Dok, kata Pak RW gitu. Oke Pak, saya ke depan nih. Nah, saya ke depan nih. Yo Pak, weh, Assalamualaikum. Ngopi Pak. Masih begini aja. Iya, lupa Bang, lupa. Lupa deh ceritanya. Ngopi Pak. Oh enggak Dok, udah ngopi. Padahal di sini dia. Udah ngopi Dok. Ini gua mau ngasih tahu nih Dok. Ngasih tahu Pak, apaan Pak? Ini besok lu bisa nggak jagain kambing, katanya gitu. Oh, jagain kambing. Lu disuruh jagain kambing. Jagain kambing. Bisa Pak, saya bisa terus. Saya kan orangnya bisa terus kan. Yang penting jangan sampai gol Dok, kata dia gitu. Kambingnya. Lu jagain kambing apa jadi back? Pakai jangan gol. Oke Pak, ada. Woi Pak, udah di sini. Iya. Wah, udah tadi. Udah tadi. Udah tadi kan. Udah tuh. Matiin telepon, saya seduhin kopi itu di rumah. Di rumah lu ya? Namanya ada tamu mah kita kudu keluar-keluarin tuh apaan, kayak TV kayak biar nonton. Bukan, maksudnya keluar-keluarin itu supaya menghormati tamu. Iya. Makanan dikeluar-keluarin, ngapain TV lu suruh Sekali dia gade, mau lu nonton suruh TV gade. Sambil nonton TV. Oh, boleh. Bisa. Kalau gitu boleh. Keluarin. Padahal saya suruh masuk Pak, nonton TV dalam Pak. Enggak, di luar aja Dok. Masuk saya. Dia di luar. Ya enggak gitu kalau ada tamu. Masa RW lu suruh luar, lu di dalam. Udah saya keluar, ngobrol tuh Bang. Heeh. Ini nih temen nih, minta Masih begini aja masih? Enggak. Ini temen, lupa lu Pak. Ini temen nih minta jagain kambing. Itu di situ tuh R12 tuh. Ini kandang guna. Oh, kandang guna. Iya. Oh boleh boleh. Ya udah lu ke sono aja. Saya ke sono. Heeh. Benar, udah akhirnya udah nih saya ntar malam nih jagain kambing nih. Makanya saya bawa kain sarung nih, ngeri nyamuk. Oh, lu mau jagain kambing ini niatnya? Iya. Kalian yang bawa proposal ya? Kalian bawa proposal. RW masih itu RW 6 Gele bukan? Nama Hermawan. Bukan 6 Gele. Bukan. Kalau Nam Gele itu inian. Yang punya tenda. Oh, tenda. Ah. Oh iya ben. Oh iya, lupa gua. Iya. Lupa. Jadi mau jagain kambing lu. Iya, jadi nih saya nyetak abis jagain nyurung kambing, saya nyetak proposal dulu dah. Saya nyetak nih disuruh si Aldi, saya ke Line Art udah tuh. Ke Line Art tuh nyetak proposal sama banner dah tuh, langsung saya kemari we dah. Oh, emang di Line Art mah tempat nyetak proposal. Iya, makanya sekalian lewat saya. Oh, percetakan ya. Percetakan, jadi sekalian lewat nyetak baru ke sini gitu. Ngejak kaos juga bisa, ngejak kaos ya Line Nggak Art. bisa, lah ini. Lu bikinan Line Art ini? Beli saya. Beli di Line Art. Oh. Dia yang nyetak udah jadi. Iya, beli di Line Art. Beli di Line Art. Iya bener. Di kandang guna lu sekarang kerja ini. Guna sama Ustadz Jenul. Ustadz Jenul yang punya. Sama Bang Heri tuh. Heru. Heri. Heri mana? Itu Bang Heru. Ya. Heru. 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 Bang Heru. Heru. Bang Heru ya. Saya anu juga tuh keder juga tuh. Iya. Saya jagain dia tuh sama si Jagain anu tuh. kambing. Sama siapa lagi lu teman situ? Siapa sih nama itu yang anu banget tuh bocah tuh? Buluk namanya. Oh, Buluk si anu anaknya Kang Pantek ya? Iya, nah dia tukang ngarit tuh di situ tuh, tukang ngarit. Oh, ngarit dia. Tukang ngarit dia, saya jagain kambing ya lumayan lah. Buat abang nih kan mau kurban nih. Iya. Ntar kalau Iya bener mau kurban gua. Iya, ntar kalau mau beli kambing ya tinggal Dok di kandang nggak langsung baik sono lah. Ya lah deket parkir langsung kambing udah. Parkir di parkiran, kalau parkir langsung kambing berarti gak ada parkiran ya gimana sih? Iya gitu. Pokoknya kita apa baik udah gawain. Iya benar ya, bagus Nah, tuh. Iya, iya. gua denger tuh kandang guna kambingnya bagus-bagus itu. Bagus. Cuk, hujan apa? Lah iya ya, romannya saya kagak jadi sono nih ntar nih. Dan ntar aja, udah gua berhenti hujan. Iya. Ya, pokoknya gitu Iya, Bang. emang gua lihat rada-rada bagus itu kambingnya. Nah, gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk ya. Ya orang dirawat Bang, dia juga anunya banyak itu. Apanya? Include-nya kalau bahasa sekarang mah include. Oh, maksudnya beli kambing ada plus-plusnya Ada gitu ya. plus-plusnya. Plus misalnya plus biaya perawatan, Perawatan, bebas ongkir gitu. Gitu. Makanya kalau beli sono enak. Enak sono belinya. Iya. Murah ya, murah ya. Ya, alhamdulillah lah murah lah. Namanya kambing kadang murah, kadang mahal. Kayak cabe. Makin kadang murah kadang mahal. Iya kalau ya kan belum naik sih kayaknya dah, rumput masih kagak naik-naik. Rumput kan gratis. Pakannya. Pakannya gratis kalau rumput mah. Ya kalau naik serem lagian. Rumput naik ya, iya benar, serem-serem. Gitu. Jadi ya paling ya saya juga lebih ngurusin bocah nih. Maksudnya udah yang kepepet nih. Ini nih apa 17-an. Bantu-bantuin lah Bari. Jadi lo bantuin bocah juga, jaga kambing juga. Iya. Iya. Gitu, saya mah sosiality orangnya. Sosialita, Sosialita, sosialisasi, sosialisasi. Maksudnya. Iya. Apa baik saya gawein. Ya bagus tuh kalau gitu, punya pemikiran kayak gitu mah lu. Iya bang, kita kan ya namanya masih bisa jalan, masih bisa ngapain ya jalanin baik dah. Iya. Tapi anu kelurahan pada bikin anuan lomba kelurahan. Kalau kelurahan, saya denger sih bikin tuh dia namanya Depok Keren. Oh, bikin acara Depok Keren. Wah, iya, lomba juga sama, cuman dia antar RW. Kalau kita kan ada RT nih, kampung. Kalau dia udah antar RW, Oh, antar lingkupnya, RW. Iya. Wah iya, kalau kelurahan mah pasti antar RW Antar dia RW. bikinnya. Ya, bagus itu. Jadi semuanya aktif ya, dari kelurahan aktif, RT aktif, RW aktif. Ya, banyak aktifnya. Ya udah mulai aktif ya Bu gitu. Ya, udah mulai aktif Bu. Iya mak. Kalau ngerti bisa orang-orang. Iya gitu bang. Kayaknya memang lebih seru dulu gitu ininya, apa namanya? Euforia. Iya, maksudnya kalau dulu kan orang dari mana-mana boleh nyampe, apalagi kalau ada poli nih. Dari mana-mana boleh nyampe. Pada nonton. Iya. Nonton pada makan laksa ya dulu ya. Nonton poli itu. Lah kalau di kampung-kampung mah dulu hajatan yang nanggap poli. Hajatan. Iya. Lah bener. Hajatan nanggap poli. Bagaimana ceritanya itu? Ya orang nggak, kalau di kampung bokap saya tuh begitu di Garut. Kalau hajatan nanggap poli. Nanggap poli. Jadi orang hajatan tuh yang hajatan nonton poli tuh. Nonton poli. Jadi kalau kata saya mah sianan juga tuh ngantennya. Emang apa? Kagak ditonton. Ngapain nanti ditonton? Berarti hiburannya poli gitu ya. Iya. Hiburannya poli. Tapi ada laksa di sana, ada laksa. Ada di situ Bogor mah. Laksa kan lagu laksa. Laksana. Jangan dijawab dong, gua aja yang Apa jawab. ya? Gimana? Apaan bang Laksa? Apa Tom? Kopi. Bang. Oh mau ngopi? Ah, Ya, iya. saya kadang-kadang Pahit, Bang. pembawa rezeki Pahit, juga nih. Pahit, pahit. Lu ngopi tong? Ngopi. Ngopi. Anak mau isu lu ya? Udah gede. Bocah mana lu? Orang kata anak poisul. Oh, anak Poisul. Kan bocah seberang kali. Anak poisul ini dia ponakannya anu, Encek Oh bang, bukan? oh bang cek ini poli. Iya, Encek poli ini Lu dia. berarti main poli dong lu. Iya lu. Bocah lu. Nggak main poli nggak? Kagak. Emang apa? Kagak ada. Kagak ada apa-apaan? Ada poli. Nggak ada poli gimana sih? Iya benar. Enggak, dia kan soalnya di seberang. Iya. Enggak ada Lalu poli. ngomong. Kopi apaan lu? Kopi hitam aja bang, Kopi hitam. pahit nggak pakai. Lu dulu yang nyangkut di kabel. Bukan. Bukan. Bukan ya? Yang nyangkut. Dulu yang nyangkut di kabel siapa ya? Ada si Robi yang ngomong, Robi RW 10. Oh, beneran nyangkut ya? Nyangkut, dia lagi pengen nonton anu naik di bis gitu. Ada kabel dia lupa, gayutan. Dia bukan. kata kali kabelnya, dia kata kabelnya anu kali empuk. Dia giniin, dia ngikut dia begini. Iya. Bisa jalan. Akhirnya senggok-senggok lagi aja dia. Bukan, itu lain cerita. Oh, lain cerita? Saya mah yang lagi main layangan. Oh, gimana layangan terus? Dibilang itu sama bapak-bapak, jangan main situ lu, nyangkut lu. Kagak, ya elah pak, tambeng tuh namanya petuah bang, bapak-bapak. Iya. Ya elah pak, main layangan nyangkut tuh biarin. Buset bener bang, dia yang nyangkut. Itu bapak-bapak omongannya. Maksud, Di mana-mana kok layangan yang nyangkut, bagaimana orang yang nyangkut, nyangkut siapa orang? Bukan dia, tapi ini bukan dia. Bukan dia ya? Saya Bukan. Oh, saya Dia mana yang ngejar layangan nyebur ke sumur nih. Dia Oh, buat iya. ngejar layangan nyebur ke sumur dia nih dulu kecilnya. Iya, mana? Yang ingus yang nggak sembuh-sembuh dia ini. Iya. Yang 2 meter ya? Ingusnya. Iya. Suwe banget. Eh, bukan dising-seringin lagi ya. Tahu ingus sampai 2 meter bukan dising-seringin. Aduh. Kalau gitu jadiin tambang aja biar lu buat tambang pakai ingus. Lu lagi nongkrong apa gimana, ngopi? Bungkus Iya. apa ngopi di sini? Di sini kan? Di sini aja. Iya, Ngopi. iya di sini ngobrol-ngobrol lagi hujan. Ngobarin aduh Hujan lu mau mana? Lu udah gawe lu? Cok. Udah, Bang. Hah? Udah bang. Gawe, enak lu, gawe apa lu? Gawe. Ini. Ya. Oh, kerja. Ah, gawe gawe kerja iya. Maksudnya dia nanyanya di mana? Bidang-bidangnya Lu gawe gitu. di mana? Di sana bang, Cilandak. Oh, di Cilandak. Lu mau ikut inian gak lu? Orang kerja Idol, kerja mau idol. ngikut-ngikut gimana sih? Idol, idol. Mau ikut idol gak? Idol apa? Yang itu, yang nyanyi. Yang nyanyi. Kagak. Enggak, jangan dah lagian. Emang apa? Nggak bisa nyanyi, bocah. Nggak yang ikut. Lu lagi nawarinnya kudu kalau dia ada tahuan bisa nyanyi baru tawarin. Orang kagak bisa nyanyi lagi tawarin jadi idol. Aduh. Rokok punya rokok? Ada bang. Jual gua rokok jual. Ada sih. Ada punya rokok. Tak apa sih lagi? Ini dulu. Mainan dulu, Bang. Iya mainan dulu, cuman kan gak usah di. Udah. Itu udah kali bang. Udah ya. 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 Pengen buat ngopi dulu ya. Udah. Udah biarin ntar gua yang bayarin dah. Gua kadang-kadang ngeliat bocah masih Yaudah. malam udah nyalah wae. Ngopi sono. Iya. Bang, makasih ya. Bang. Iya, ya. Emang malam-malam masih ngejar layangan lo? Aduh, masih Biarin dah, Bang, ntar saya bayarin dah. udah gede ya anaknya Foisul ya. Anak Foisul itu. Anak Foisul itu yang tukang jahit. Oh, iya. Wah, Jadi mah iya. jahit borongnya gede, sampai jahit jalanan dia dulu. Hah? Jahit jalanan. Sempal berarti itu jalanan. Jalanan udah. Iya. Jalanan putus dijahit waktu gara-gara bencana Sempal dulu. ya? Iya, sempal. Jahit. Dulu mah resep ya, beneran resep saya kalau ngeliat-ngeliat orang dulu cerita nih, apalagi cerita abang tuh tadi. Resep saya dengernya gitu, resep dengerin pengalaman-pengalaman dulu Oh gitu. iya. Seru. Pengalaman anak muda kan tuh. Matiin tuh kompor. Udah, Udah. udah. Ngerinya belum matiin. Udah matiin. Kan meleduk kan ngeri kita. Kak, orang kata udah ya. Oke, kata meleduk-meleduk ya disebut-sebut. Kalau dulu bapak saya tuh bang bikin layangan koang tuh dulu. Oh, ngejar layangan koang. Ngejar layangan koang. Kadang-kadang ada bayang mesen. Bapak lu? Iya. Banyak yang oh, coba layangan koangnya bagus itu. Iya, bagus. Aduh. Gatel. Terusin apa kalau cerita? Saya giduh ini, lagi giduh nih. Oh gitu. Iya. Obatnya apa ya? Giduh ya? Jadi obatnya itu apa? Keredongan di tikar lingi terus dibakar. Sama saya. Iya, sama lu jadi bakar. Kan Iya, sembuh benar. itu enak, Iya, nggak sakit hilang. lagi. Hilang. Cuman saya mah mati itu. Iya, nggak sakit lagi kan namanya. Ya bener kata anu itu orang dulu gitu katanya. Iya. Lu keredongan nih, terus Keredongan di tiker. di tikar. Katanya ada teh ayam itu tiker. Ya, yang ada teh ayam di bener ada teh ayam ya. Orang tak bener ya. Tawa oke pisan. Iya, cuman kan segan banget bang. Ada teh ayam kita keredongan. Namanya itu orang dulu. Lu nggak pernah tahu itu kenapa kudu ditikar lingi, kenapa kudu ada teh ayamnya. Itu ngapa tuh? Karena itu mengandung semua mengandung unsur-unsur Tertentu. teknologi. Oh gitu. Iya. Iya. Lah orang dulu kan sebenarnya Teknologian ya orang ya. nggak bisa ngejelasin tapi langsung dipraktekin Oh, benar. orang dulu mah. Kadang-kadang kita juga nganggapnya oh mitos tuh. Iya main mitos-mitos. Saya Iya. dia kagak tahu itu Padahal dia. mah ada ilmunya tuh ya. Ada ilmunya. Gimana orang dulu mah nggak bisa ngejelasin. Iya benar-benar. Tuh selalu tahu. Benar-benar. Jatuh. Nggak perlu. Aduh bocah ya. Jadi itu bang, 17-annya tuh rame tuh kayaknya ya. Rame kalau 17-an itu. Ini ngomong-ngomong Apa tuh? udah dapat berapa anggaran? Baru berapa ya? 5.500 tadi. Sedikit amat. Ini saya beliin rokok setengah. Beli rokok dulu dah. Udah 5.500 dibeliin rokok setengah, dapat apa ntar? Beli rokok dulu dah. Jadi intinya nih gue simpan besok jam-jam segini lagi dah, balik lagi. Saya balik lagi ya. Iya. Ya. Ntar gue tutup warung. Lah kagak ada apa. Ya enggak, maksudnya gue kasih ini proposalnya. Iya. Gue kasih proposalnya. Lagi kan gue pernah muda, gue tahu yang pusing-pusingnya nyari duit bagaimana. Benar Ya, kalau itu iya, tahu gue. mah. Udah nih saya ngopi ya. Yeay, ngapain terus itu? Nggak usah terus itu kan ntar gue cuci. Bandar toples. Nggak usah taruh toples, ngapain? Apa sih lagi pegang-pegang sih termos pegang-pegang. Kalau mau udah. Iya nih, saya mau balik nih. Makasih nih ya. Itu ya. Buset, makasih. Tadi lu kata bocah tadi anak bocah lu bayarin. Kan saya nganterin proposal. Kan bisa Gue mau kemarin. dengerin nih, lu mau bohong apa lagi nih? Gue mau dengerin nih. Kan saya nganterin proposal nih. Hei. Saya mau nganterin proposal. Terus ntar kan saya kemarin lagi besok. Iya, lu bayarnya besok berarti. Iya, kan masih ketemu. Ya, santai aja. Proposal masih di sini. Ini gua dengerin anu gua hitung-hitung udah 4 video ngomong gitu semua lu. Gak ada yang gua liat bayar duit lu. Bukan, kan biar abang nyariin saya terus jadinya. Iya, emang pasti gua Saya tagih-tagih kemana nih terus. utang nih gitu. Iya, pasti gua tagih-tagih terus. Saya bukannya kagak punya duit. Tapi Emang biar ini aja saya, biar abang ngerasa warung-warungan gitu maksudnya. Wah, oh gini nih rasanya diutangin nih gitu. Oh, biar gua ngerasain namanya diutangin orang gitu. Ngetes kesabaran abang aja. Apa orang kata dari kemarin belum ada yang bayar. Kemarin doang tuh bapak-bapak dapat ciki 2000 bayar. Oh, baru itu. Baru itu ya kan. Ya, kalau saya nggak kesini kan kagak tahu. Ini buktinya udah kagak ada. Iya sih, cuman kan modalnya bagaimana gua ntar buat beli lagi, belanja lagi. Ya gampang itu mah, jangan pakai belanja dulu. Kenapa yang gua dagangin kalau yang belanja dulu? Ya paling ya begitu. Eh, tangan gua keiket ya. Ya siapa yang ngiket sih? Enggak. Udah habis rokok udah. Ke mana, Pak? Beli ciki-ciki, Bang. Ciki-ciki, iya. Berapa duit? Tuh, Itu 1000. 1000. 1000 tuh, murah. Diskon. Ini yang Awas Bukan diskon, jatuh. emang harganya 1000. Yang dapat yang goceng yang mana sih, Bang? Lumayan tadi kurang goceng kan tuh. Iya. Iya. Kurang berapa tadi kopi berapa? 6 kurang 6. Lumayan. Sisanya tinggal besok. Iya benar. Lu jadi Udah, pintar cari, banget cari. bocah kecil-kecil ini. Cari dah cari. Jadi ciki semua lu cemak-cemak nih, gue cemak-cemak nih. Ini kan 100.000 nih, Bang. Ini ada hadiahnya. Kalau kita dua-duanya dapat goceng, Bang. Udah ceban, Bang. Oh iya, benar-benar. Oke, kita bukan ya. Wah, dia pisang. Ini murah sih, Bang. Oh, dapet nih, Bang. Lu mana tuh? Nih. Lu yang kecil ngerokok gue bilang bapak lu. Jangan, Bang. Ini berapa duit ini? 1000 ya? 1000. Ini saya 1000 kan tadi abangnya dapat goceng tuh. Oh, ada yang bayar. Iya. Enggak. Saya, Bang. 1000 itu berapa? 1000 itu berapa? Marah-marah mulu. Itu dia bayar, lu nih kagak bayar lagi. Dah deh. Ah, elah, bocah. Gua makan juga nih. Ini saya kan buka. Biar bagus. Gimana mau dagangnya gua? Rek main diutangin mulu. Gua liat mau warung dodo sukses no. Sian, Bang. Sian bang. Jangan makin dimakan, gua buang. Ah, lu. Abang jangan gerak ya. Jangan gerak ngap. Lagi meja gua. Oke, buset, duduk meja gua terjual Cina lu duduk di meja. Nih. Iya. Coba nih gini. Siapa yang mindahin sih lagi? Coba saya yang jual, Abang. Nih, kayak gini kalau jual nih. Diajarin. Ngapain sih lagi? Bocah. Coba dari sono datang beli itu ceritanya. Jadi ribet amat ya. Punya warung. Assalamualaikum. Salam. Bang nggak beli. Nggak beli. Beli. Apaan? Bang beli ciki bang. Nih, enak nih. Orang kata ciki itu. Ini gua beli ciki. Ini enak. Ini enak. Nih enak. Nih enak. Nih. Kapan gua punya ciki? Saya punya Udah. ciki. Nih kan lagi diajarin nih. Oh, iya. Plastik. Plastiknya nih. Ngapain? Iya ini batu tapi nggak bisa buat masukin ini. Nggak bisa. Plastik. Oh, saya kan ngasih plastik. Oh ini. Nih. Nih, dah sono. Ini saya sedekah aja buat abang. Doain biar warung saya rame. Oh iya, makasih ya bang. Ya. Abang baik banget ini. Iya, udah sono. Anterin dulu, anterin dulu. Makasih ya. Iya. Doain tuh biar warung saya rame ya. Ya. Doain. Ya, sono balik gua. Baik banget ya, tukang warung ya. Kan gue yang tukang warung ini. Jadi dagangan gue, ya deh. Yalah, puja kelakuannya dah. Habis.